Ces nymphes, je les veux perpétuer, si clairs, leur incarnat léger, qu'ils voltigent dans l'air, assoupis de sommeil touffu. Aimais-je un rêve? Mon doute, à ma de nuit ancienne, s'achève en maint rameau subtil, qui demeurait les vrais, moi-même trouve, hélas, que bien seul, je m'offrais pour triomphe la faute idéale de rose. Réfléchissons. Ou si les femmes dont tu gloses figurent un souhait de tes sens fabuleux. Faune, l'illusion s'échappe des yeux bleus et froid comme une source en pleurs de la plus chaste. Mais l'autre tout soupire. Dis-tu que le contraste, comme brise du jour, chaud dans ta toison? Que non, par l'immobile hélas pamoison, suffocant de chaleur, le matin frais s'il lutte. Ne murmure point d'eau que ne verse ma flûte. Au bosquet, arrosé d'accord et le sol vent, hors des deux tu au prompt à s'exhaler avant, qu'il disperse le son dans une pluie aride. C'est à l'horizon, par remuer d'une ride, le visible et serein souffle artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Au bord sicilien d'un calme marécage, qu'à l'envie de soleil ma vanité saccage, Tacite, sous les fleurs d'étincelles, comptait que je coupais ici les creux roseaux domptés par le talent, quand sur leurs glauques de lointaine verdure, dédiant leurs vignes à des fontaines, on doit une blancheur animale au repos, et qu'au prélude lent, où naissent les pipeaux, ce vol de cygnes, nom de naïades, se sauve, ou plonge, inerte, tout brûle dans leur fauve, sont marqués par quel art ensemble d'états-là, trop d'hymen souhaités de qui cherche le là. Alors, m'éveillerai-je à la ferveur première, droit et seul, sous un flot antique de lumière. Lys est l'un de vous tous pour l'ingénuité, autre que ceux d'Orient par leurs lèvres ébruitées, ce baiser qui tout bas des perfides assure. Mon sein, vierge de preuve, atteste une morsure, mystérieuse, due à quelque auguste dent, mais baste, arcane, tel élu pour confident, le jonc vaste et jumeau dont sous l'azur on joue, qui, détournant à soi le trouble de la joue, rêve dans un solo long que nous amusions la beauté d'alentour, par des confusions fausses entre elles-mêmes et notre chant crédule, et de faire aussi haut que l'amour se module. Évanouir du songe ordinaire de dos, et de flanc poursuivi avec mes regards clos, une sonore, vaine et monotone ligne. Tâche donc, instrument des fuites, ô maligne syrinx, de refleurir au lac où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses, et par d'idolâtres peintures, à leur ombre, enlever encore tes ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour bannir un regret par ma feinte écartée, rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide, et soufflant dans ses peaux, lumineuses avides d'ivresse, jusqu'au soir je regarde au travers. Ô nymphes, regonflant des souvenirs divers, mon œil trouant légion d'Ardèche chaque encolure immortelle qui noie en long de sa brûlure, avec un cri de rage au ciel de la forêt. Et le splendide bain de cheveux disparaît dans les calmes et les frissons, ô pierreries, j'accours. Quand à mes pieds s'entrejoignent meurtris, de la longueur goûtée à ce mal d'être deux, des dormeuses parmi leurs seuls bras hasardeux, je les ravis, sans les désenlacer, et vole à ce massif haï par l'ombrage frivole de roses taressantes ou parfums au soleil, où notre ébat au jour consumé soit pareil. Je t'adore, courroux des vierges, aux délices, farouche du sacré fardeau nu qui se glisse,
pour fuir ma lèvre en feu, buvant, comme un éclair tressaille la frayeur secrète de la chair, des pieds de l'inhumaine, au cœur de la timide, que délaisse à la fois une innocence, humide de larmes folles ou de moins tristes vapeurs. Mon crime, c'est d'avoir, gai de vaincre ces peurs traîtresses, diviser la touffe échevelée de baisers que les dieux gardaient si bien mêlés. Car à peine, j'allais cacher un rire ardent sous les replis heureux d'une seule, gardant par un doigt simple afin que sa candeur de plume se teignît à l'émoi de sa sœur qui s'allume, la petite rieuse et ne rougissant pas, que de mes bras défaits par de vagues trépas, cette proie à jamais ingrate se délivre, sans pitié du sanglot dont j'étais encore ivre. Tant pis. Vers l'amour, d'autres m'entraîneront, par leurs tresses nouées aux cornes de mon front. Tu sais ma passion, que pourpre est déjà mûre, chaque grenade éclate et d'abeilles murmure. Et notre sang, épris de qui va le saisir, coule pour tous les saints éternels du désir. À l'heure où ce bois d'or et de cendre se teinte, une fête s'exalte en la feuillée éteinte. Etna, c'est parmi toi visité de Vénus, sur ta lave, posant ses talons ingénus. Qu'entonne un somme triste où s'épuise la flamme, je tiens la reine. Ô surchâtiment, non. Mais l'âme de paroles vacantes et ce corps alourdi, tard succombe au fier silence de midi. Sans plus, il faut dormir en l'oubli du blasphème, sur le sable altéré gisant, et comme j'aime ouvrir ma bouche à l'astre efficace des vins, couple adieu, je vais voir l'ombre que tu devins. Merci.